Sa Melody Kaipeng, thata thaika, thata thangkha. Mokol bai nukthok nukthok. Ani bwsa, bo sobse kusu, ani bwkha belai khai sawi tongkha, mai chai bo habliya, tei nangwi bo mwtai wngwi tongkha. Ang bo chukliya, yakung rok hamliya. No lamsogo Khapang TV nai tongnai joto hasteni lukurokno chwng tini thik phai sokphaikha Jompui RD block bai khopjak para wngkha Twidai kami, oro khoroksa bukhuk kwmajak twra thwikha twra thangkha tabuk phano nukhungni bororok khoj khobor manliya, call khaibo kunu number ba kunu phano jogajog khlainani mungsa manliya, haini bagwi chwng bongni nukhungo phai sokphaijak bini nukhungni bororok kok kwchangma bagwi chwng bini babu bai kok sai nailainai. Jetha je nini bwsajwk kwmao, mane bini mung khe tamo? Melody Kaipeng. Melody Kaipeng. Bo bahai khe kwmakha? Puila ni simi sai khna. Puila simi wngkhai bo Agartala o shopping mall tongta. Agartala. 2 bosor. Emne kaijak jak da? Emne kaijak. Kaijak na? Bo agi shopping mall o thangya ni simi swkang khe nogo da tong na boro tong mani abo? Amo wngkhai age khai Montfort pore o. Montfort pore ni? Class 11, 12 pore o. Oh. 12 pore. 12 pore mane pass khai kha, ai khai aroni Montfort ni Chini Debbarma ta. Borok no hamjak lai aro kai rwkha. Oh, Montfort no tongwi pori tini. Hamjak laiwi kaijak kha. Kaijak kha. Kai aro no tongkha. Kai aro no tongkha. Aboni pore biyang thangkha kaijakmani yago. Aboni pore wngkhai, aro borok kwnwi private khlai sikha. Aro no private phwrwngo. Master khlai. Pore khai kai rwkha ang. Khusi basi kheno kai rwkha ta borok hichak nai ba. Hamjak lai bo. Hohom dodom kheno kai rwkha. Aro no kai kha chwng. Oh, oh. Aboni pore tamo wngkha? Aboni pore wngkhai chamrisa tam duk rom, tam duk jani romkha. Tama bemar jani. Ramte ramte thai, thai. Agi kaijak sini swkang rok khe ruk rok. Kwrwi, kwrwi aphuru. Kam nai, kam ma se aphuru. Hwnkhe ruk wngmani pore tamo wngkha? Thai thangkha. Thai thangmani pore wngkhai. Kaijakmani bwswk bisini pore thwikha na? Bisa hindi ta kaiman por kai, kaimani bisa hindi bisa ai thwikha. Bisa ai thwikha, chamrisa. Chamrisa. Aboni pore tam. Amoni pore wngkhai aro mas kaisa tongkha. Boro aro. Bwkrajwk loge ta. Bwkrajwk logi. Tai buprangjwk tongba. Mas kaisa tong baba. Ani kachang. Mas kaisani pore wngkhai oro tubukha ta nogo. Mane oro phaikha bo? Oro phaikha. Joto manwi ya tubui phaibaikha naka bo? Oro joto bini manwi rok tubbaikha. Chamai yak songbo twlang nini. Aro ban thangsinai. Jompui o Don Bosco o. Jompui Don Bosco school o. Aro mas kwnwi private master hinta. Mane aro phwrwngo school o da phwrwng? School o. Part time khai phwrwngkha ta aro? Aro. Phwrwngkha phwrwngwi beton kok hwnwi shopping mall thangnai. Mane aro phwrwngmani beton kok. Mane bo posokjak ya ta? Posokjak ta ta. Haikhai aro thangwi Agartala o. Agartala khe bo? Agartala o shopping mall hwnna. Shopping mall o tongo. Amo to ta ano ang to nukja. Bisa se Agartala ek bosor se waisa nuknani. Kosto tongo aphuru bo tongwi kha. Tongmani pore, aphuru le kok salai tongo somoi. Mane call khai, kok salai tongo. Aro somoi rogo sampha ba phaita oro rogo. Nok rogo phaio. Phaio. Haikhai, oro bo pusokjak. Ang dol rok bai ang thangsinai babu. Biyang thana hi? Bangalore o. Bangalore thang. Kintu nogo ekdom walai suklaiya. Oh, mane Agartala o. Nogo se kwrwi bo koi walai nai. Agartala o shopping mall o tongmani o pusokya wngwi. Pusokya hwnwi Bangalore o thangnai hinwi sao. Ekhai Bangalore o thangmani khe bo bisi rogo thangana, bwswk rok baluk khana. Mo 22 da wngnai na. Tabuk 4 bosor kakha. 4 bosor kakha? 4 bosor, 22. 4 bosor. Aro thangai kha, 1 bosor aro tongwi. Mane Bangalore o sogwi 1 bosor 1 kakha? Bosor tongwi, bo call khai kha, aphuru kok salai tongo chwng. Oh. Kok salai tongo aphuru. Bangalore o thangmani yagulo aro sogwi rogo call da khaikha? Bangalore sogwi bisa kok khlai tongo. Bisa lagata call khlai no. Kok salai tongo. Ai khai o ang saya diba totra sa hinai. Ei totra sawi, "Babu, ani totra sao. Ano 10,000 rohordi, ang phaisinai nogo." Abo khe ang tongli anta. Abo horni time o da sa, nakhe saringni salni time o? Omo sanja jorao. Sanja jorao call khlai. Sanja jorao. Mane bono khai nini bwsajwk? Ani bwsajwk no khlaio. Ai khai bo call khai no ang bo o rangni bagwi kaisa bo phone rwkha, kaisa phone rwkha bole. Ing rang no nang 10,000 le. 10,000 rang rohordi sao. 10,000 hor rwkha. Ai su. Rang khe bahai khe kari kha nwng, o je 10,000? Kaisa ri jago su. Hajar kari kari kha ta. Rang khe bahai khe rohor kha nwng? Ai khai rang rwkha bini bokomoi omo tongo. Aroni bo tam number ang sai maya. Mane bini kumui ni yak khe rohor kha. Rohor kha. Ai khai bobo call khai, khai phikha ta. "O babu, nwng 10,000 rang romani makha." Omo tai henta. Mane tai aboni tai nino tehe call khai ta rang mankha. Makha nai. Tai ni dara ai khable, tai ni dino khai saphika, "O babu, ang totra hamkha, ang phailiya. A 10,000 rang romani ang norokno bekhlai sinai." Mane a rang 10,000 khe nogo phainani hinwi rang rohormani. Tai totra bo hamya wng tongo, nogo phaisinai hinwi. Hwnkhe rang rohormani tai dino khe hamwi hamkha, thangkha. Ang phailiya nogo hinwi sahor phikha nogo. Ai khai sakha ang, "A rang 10,000 nwng yang rokhai samni account no rohnai." Ai khai bo sao. O, nono tehe kiphilwi rohornai sakhi ro. O, ang phayungni jaga rohornai. Hinwi sata. Guru da rohorkha? Rohorliya. Ang sakha tamo, ni ta rohordi. Nwng bideso tongman bana. A bwsajwk kusu bwkha sata. Jotoni bwsa kusu da nini? Ani bwsa bwrwi ni kusu. O, khorok bwswk tong nini bwsa khe? Bwrwi katham, chwla katham. Tok chwla kusu tongkho ani. Aboni pore tamo Amoni pore wngkhai, ama, kusu bana, melo, ta rosede, nwngno bidesh tongman ba. Nini osubida. Osubida rwngni bagwi ang ta wansa, rosede hinwi wansa ta, ta rosede wngkha. Hakai taini dino bai call khaikha ang. Tai phone tisa le. Mane taini dini simi khe sa saliya. Call khaikha. Phone khe tisaliya nakhe tisaliya. Ring da wng nakhe direct da tisaya wng. Ring nao tu tu simi khlai sikha. Receive khlaiya ta. Receive khlailiya. Receive khlailiya. A dini simi phone bo tisaliya, onek barongbar khlaikha ang. Bisa pura khlaimani. Phone. Pura lagata bisa call khlaikha. Ekdom tisaya. Kongma saliya. Tai bini bai ni bwsajwk song bwswk call khaikha bono. Tai alka number rok twra tong. Haiya khe je bini logi o Bengaluru o thangmani bini dolongni. O number rok khe mwda man norok? Maya. Maya na? Mankha khe aro call khaina khe mana. Hingke tabuk biyang thangna? Ang le sabo sika bwkha tongma thwle thwiya. Tutu thwiya kuna? Thwle thwiya. Adin bo kaithoro thangai ka phola bo. Din bwsajwk thwiya. Ibo 7 bosor aste bosor pore phainai hinwi sa ta phola. Oh, ar 10 bosor ni pore phano nogo kiphil phainai. 8 bosor kiba 7 bosor pore le phaile phainai. A Melody thwiya hinwi sa ta. Tak bwswk bosor wngkha je thangmani? 4 bosor. 4 bosor wngkha na? 4 bosor. Kongma saya khe bwswk wngkha? 3 bosor. 3 bosor. Call rok bophang khailiya na? Ekdom khailiya. Tamo wngkha na saija man? Tamni no ang sai maya. Nangkhe bo tai khoroksa chwla bai hamjagwi nangkha ayang rok da songsar rok khai thaka tam rok wansukno. Ani kha mote wngkha alka chwla phan na thang. Bo thangkhai paikha. Waisa le waisa bwkhang nuknai. Amo tei ani bwkha ta. Mane thwina swkang mwkhang nai thwinani haiya. But yakni khopsa, khopsa phano bwsajwk kusuni. Amo tei ani bwkha maya mana bwsa. Maya mana muchung ta. Hingke haini bagwi je jaga phano tongdi, nogo kiphilwi phaidi hinwi nwng kwcharmani kok. Kwcharmani kok. Khwnai mankha na je Melody Kaipeng ni bini babu onek bura wngkha, onek chakra wngkha, thwina swkang mai khopsa hai khe twi khopsa nwngwi phano bwsajwk kusuni yakni nwngwi phano thwiyano hai hwnwi bo tabuk kobokhorwi tongo bini bwsajwk kusuno Melody Kaipeng no. Nwng Norok bini buphani bisingtwino khwnai mankha na je 3 bosor romwi kok ma saya phone bai. Call khaibo call habliya. Boro thangkha sawi manliya. Je Bangalore o samung khlaina hinwi thangmani. Boro bo tongkha, boro bo chakha, khoj khobor manliya. Nokni thana khe tamo kwlai? Jompuijala. Jompuijala. Aro kuno nini je sajwk maya wngmani ba call log kunu khoj khobor kwrwi wngmani bisingo kunu missing diary ba FIR omo hai rok inform rok da rwdarkha? Rwya kho. Rwya kho. Tangwi rwya? Tamo rwya khai rwna bekai kisa misa le rang poisa le nang bole. Yang ani bo bai khai khai rwna ang bo chukliya, rang poisa rok aje manliya. Tei o chwla kusu masa tongkho. Tok BA first year khlai tongo. Nai nok bara, tai chana nangna nang bole. Bono ani bata bai, bata kisa misa rang man man bai tai aro kisa thailik rok, muikhum rok kisa phalta bo bai no ang pore rwi tongo bono. Mukhum rok, amo rok khe sabo phal nang da? Nok nukhung. Aro Agartala bepari tong bole chwng kaipeng. Oh, oro phaina phai. Oro phaina phaisa tei bagan khlaio. Oro phaina phai khe norok phunugwi simi rwkhe bo twlang thango tana. Twlang thango. Teisa tei bo phui, phui simi rwo. Phui simi rwo ta. Borokno subo somoyo. Oh. Proti saptao 20 kg, tamo 30 kg rok naphai ta. Cholima tongkha ta. Cholima tongkha ta. Hwnkhe nwng ta nini sajwkno, nini bwsajwkno tamo kobokna muchung? Tam sana muchung ba ang kiphilwi tubna muchung na. Tai waisa kiphilwi tubna muchung ta bwsajwkno ba. Mwkhang nukna muchung ta yang bwrwini kusu. Mwkhang nukna muchung. Mwkhang nukna muchung. Tai bini sak chalai baya baksa rokno tamo koina muchung? Bo bai baksa jara nugwi tongnai ba samung khlai tongnai abo hai rok. Akon borok nukkhai to mono sahor di. Nini babu sono call khai di. Malai nang muchungwi thang di hinwi borok request khlai ta ang. Khatangwi, khatangwi. Mokol muktwi, hopung thwimaya, sawi totor laiya wngkha. Yang sak chalai rok khai to bwkha sao tei mokol muktwi phaio. Muktwi kwlaio na? Bini sak chalai rok kwbangma bini para rogo. Nini bumung khe? Ani bumung khe Birjan Hari. Birjan Hari Kaipeng. Kaipeng. Parani bumung khe? Tuidai. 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 Tuidai kami. Tuidai kami. Abo Bidi Bazar. Bidi Bazar. Bidi Bazar. Kila Borma Gausabha ta. Hwnkhe khabangni takhuk tei bukhuk song norok khwnawi mankha na je Melody Kaipengni bini babu kha sajagwi mokolni muktwi hopung sapung muitu khlaimang tongo. Ani sajwkno ang thwina swkang phano kisa nailanganw hwnwi kok kwcharkha. Jara nugwi tongnai, nai tongnai, khapangni mari kiching song je contact number rwnai, norok bono nugwi tongkha khe sahor di, jotono hambai.